Hello guys, good morning. Moi aro aji mi etu Leitsosa juntu landslide hoina ase, etu la update dibole aina ase. Etu Kohima Old KMC dumping area olop niche mandir la osor te. Apni khan sabo pari ase, etu toh purana highway ase. Aro etia toh etu level kurina jaina ase, aro upor phane bi enaka khundina ase. Enika dikhibo pari ase apni khan bi, etia toh etu pura level hoina jaina ase. Sai thakibi, age phane jaina dikhabo apni khan ke. Enika ase, apni khan dikhibo pari ase na. Etu khan toh pura level hoi jaina ase de. Poclain khan toh jua kuribole eku dikdar napai na, aram se jua kuribole pari ase. Side te toh dikhi ase enika, etu ase de, utu highway toh, toh sabi enika na. Etia toh eku dikdar nathaki na aram se enika Poclain khan toh jabo pari ase, aru din bi bishi bhal ase. Enika, etu side te bi tahan kati na ase rasta toh na. Aru etu wala toh jai na utu side te bi connect hoi na ase mandir la osor te na. Toh dikhibo pari ase enika etu rasta toh enika ekdum bhal para tahan kam toh chuli ase, aru kam bi bishi speed para ja ase. Apni khan sabo pari ase. Sabi, level punchise de. Age te Poclain khan dikhi ase na apni khan. Bishi manu janibo mon thakise. Moi jua kali mi ahine apni khan ke dikhaise. Aru aji mi kam toh kina chuli ni ja ase, etu khan dikhabo koina aise. Toh sabo pare apni khan bi. Bishi bhal para kam toh kuri ni jai na ase tahan. Aru etu purana rasta khan toh kuti thakise, etu khan toh eku najane de. Sob jai jai na ase. Utu side te ase, Poclain duita kam kuri ase tahan. Etia bhat khabole jaise naki, rukhi ni ase ekbar karne. Toh etu khan toh sabi, etu pura level hoina ase. Apni khan ke zoom kuri dikhabo. Ei gari dikhi ase na apni khan? Etu line toh enika pura etu jai ni toh utu touch hoi jaise. Highway toh touch hoise de. Toh kam sa hisab te toh bishi time nalagi ni hoi jabole ase. Toh apni khan bi para tok traveler khan ke bi share kuri dibi. Aru enika support kuri thakibi. Apni khan ke bi enika moikhan daily enika ahine update khan di thakibo. Kam kina chuli ase etu khan bi ahine dikhabo. Toh apni khan notun thakile moi la page ke follow kuri thakibi. Aha din te bi apni khan ke enika latest latest update khan di dibo. Aru sai dia karne bishi thanks. Bye bye. Next video te log pabo.